Jendela di sebelah aku yang paling best seller ukuran lebarnya ada di 100 cm, tingginya di 150 cm guys. Kalau yang ini pakai full kayu seperti ini, tapi kalau kalian mau yang pakai kombinasi kaca ribbon kita juga ada ya. Untuk harganya sama, ada di 1.750.000 untuk mentahannya. Finishingnya ada di 2.500.000 ya. Gimana? Kalian tertarik? Boleh langsung hubungi nomor admin yang ada di bawah ini. Juragan Gebyok, Rajanya Gebyok, Indonesia. Mantap, mantap, mantap.